Pascal. Sa va bien, Jean-Claude. Sa va, sa va ? Mèrsi pou l'invitasion ankor in foi. Ah, mèrsi. Mèrsi d'avoir invité. Li lé bien abiyé, la. Ki vé dir ke sa kuiziné ? Bin, sa kuizine in ti kou zordi, alé, touzour pork, ou koné. Ouais, ouais. Mé sèt foi-si... Ah, ou yèm koshon ? Ah, nou lé né dan koshon, nou. Lé bon, alor, hein, ouais. É tout sa politikman korèk ? Oui, touzour, touzour politikman korèk. Ouais, ouais, ouais. Non, parske fo èkspliké ke ou lé konséyé départmantal, hein, konmsa i di sa, hein. Oui, dan la sirkonskripsion de Saint-Benoît, oui, hein, élu avèk nout prézidan, mésyé Cyril Melchior. Sé sa, sé bien sa, ouais. Hein, voilà, ki proshèn foi va finir bat lé karé osi. Oui, hein, mi èspèr. Voilà. Nou va pas ali le mésaz. Voilà, nou pas ali le bonjour osi, hein. Donk, zordi, la, nou lé avèk in ti lékip. Ouais. É ou sa fé in ti masalé pork. In ti masalé pork, pomdetèr. Ah. Konm dèrnièrman, mavé pas isi, nou lavé fé in roti pork a lansièn. Ouais. Zordi, nou fé in ti masalé pork, pomdetèr, touzour a lansièn. Konm nou demann gramoun la aprann anou. Ah, dakor, alor. Eh bin, lé bon, alor, OK, alor. Bon. Eh bin, la, nou va fé in ti poulé a lindièn, oui, a koté, é plis son kari poison. Voilà, sa in ti sirpriz, Bernard i rézèrv o téléspèktatèr é a tout le moun. Ouais, ouais. Fé in ti poulé a lindièn a sa fason, parske fo nou lans in ti mésaz a la kominoté tamoul osi. Tamoul. Hein, dimansh, sé le jour de l'an tamoul. Jour de l'an tamoul, oui, éfèktivman. Voilà. Donk, Bernard i fé in ti klin d'èy a la kominoté tamoul. Ouais. An tou ka, an avans, nou di azot, lèspri mi ékorsh pa, koman i fo dir. Puthandu Vaashtukal a tout la kominoté tamoul. Lé bon, mèrsi pou zot, hein. Mèrsi. Mèrsi pou moin osi. Alé, nou artrouv in instan, hein. Alé, dan in instan. Eh, mé ou koup sa bien konmsa, vitman, konmsa, la, la. On diré ou lé né dedan, non ? Ah, mé mi pans, mé on diré ou la tonm dedan kan té pti. Kan i rogard aou konmsa, koman ou fé la, la, hein ? La pa tro grandi non pli, hein. La pa tro grandi non pli. Eh, Régis, la grandi, pa grandi, pa tro grandi, non ? Moyen, moyen. Moyen, moyen. Ah, dakor, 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 dakor. Sé vré, ou la santi lodèr koshon dopi tan pti, ou ? Ah oui. Hein ? Bégné dan in papa ki lé sharkitié, ouais, dan l'est de La Réunion, hein, du koté de Saint-Benoît, hein, osi, la fami, la fami Logier. Tout la fami Logier. Ouais, tout la fami Logier. Logier, hein, ésansièlman le pork dan la sharkitri la, oubien lavé osi ? Le pork, le pork, le pork, ke le pork. Pork é poulé. Dan le tan, non, mi pans pa. Dan le tan, sété ke pork, alor. Oui. Ah, ouais, ouais. É donk, le koshon la, ou koné ali de A à Z, ou la, alor. Hein ? É ou la fine fé kui la tèt, la pat, tout, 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 tout. Hein ? Zandouy, i fé tout, tout, tout. Dan koshon, bin, i zèt pa rien. Ouais, ouais, ouais. Mé, hein, di amoin in ti kou, la. Koman sa se fé k'in boug la viv dan le koshon toultan konmsa, li lé mèg konmsa, la pa grosi ditou. Hein ? Lé sportif. Ah, li manz pa le gra. Li manz pa le gra. Le gra i pran pa si li. Ah, moin, ma tro pran, moin. Ah ouais, bin, nou parèy, nou. Hein, anou, dèk nou manz in kou, tout nou pran. Voilà, hein. Eh, nou lé pa tous fé égo dovan l'Éternel, hein. Ah, bin sa. OK. Mé apré, fo pa nou plinn anou, hein, parske sa té la donn anou an tro. La, ou ropran in ti pé dési par koté, hein. Oui. La, néna in ékilib. Oui. La vi, sé in ékilib. Donk, fo pa nou plinn anou, hein. Ou lé konmsa, ou lé konmsa. Si ou manz, ou grosi pa, tan myé pou ou. Anou, nou manz, nou boi, nou grosi, tan pi pou nou. É nou lé kontan. Voilà, é ou, Gustin, kosa ou fé la ? É moin, antrin prépar tomat, moin antrin fé in sakrilèz opré de ma granmèr. Ah bon ? Ma granmèr i di konmsa. Tomat koup dan la min. Ouais, tomat, fo touzour koup dan la min. Ouais. Granmèr, moin, non, pardon. Mé solman, nou shanj in pé, la évolié in ti pé, bin, mi éséy koup konmsa. Voilà, exactement. Alors, Gustin, kosa ou pé dir si se pri de la tomat ki lé égzazéréman trè shèr aktièlman ? Alor, moin, mi trouv ke, an fin de kont, nou doi soutenir bann agrikiltèr. É sé in ti mésaz ke mi lans osi zordi a tout mé kamarad agrikiltèr, parske mi néna bonpé de kamarad agrikiltèr an tan ke konséyé départemantal, et cetera. Mé i fo zot i pans in pé, i fo ke lé revandèr é ke lé agrikiltèr i pans in pé a nout popilasion rényonèz. À la poche, au pouvoir d'achat. Voilà, parske la, nou la pri 1 kilo tomat talèr. Le kilo tomat la ariv anou a 11 euros 90. Mi antann bien ke la u le siklone Belal. Mi antann bien ke la u le siklone Belal, ke lé kondision lé difisil. Mé le siklone Belal, sété o moi de janvié. Nou lé o moi d'avril. Mé zami agrikiltèr, mé zami revandèr, nou lans azot in ti mésaz. Pans a la popilasion rényonèz. Pans a sat i vé konsom lokal, i vé konsom kréol. Ouais. Bès in ti pé le pri pou nou. Bès in ti pé le pri pou tout bann Rényoné la i ashté tomat. Parske la, talèr la, ma di aou, nou sa fé in ti masalé pork a lansièn, in ti masalé pork péi. Bin, nou pèy tomat shèr. A in moman doné, mi pans o ti Rényoné, sa posh lé séré kan i ariv an fin de moi oubien an milié du moi konmsa, i sra difisil, nou sra oblizé de manz tomat an boit. Bien sûr. Mais les agriculteurs revendiquent aussi le fait qu'aujourd'hui, les aides du cyclone, par exemple, là, nous, en avril, comme on dit tout à l'heure, n'est pas encore arrivé et qu'ils traînent, ils traînent, ils traînent un peu. Donc, c'est peut-être à cause de ça aussi que zot lé oblizé d'ogmant in ti pé zot pri. Oui, mi konpran zot, mé i fo ke zot i konpran la popilasion rényonèz osi. Oui. Nou, les élus au niveau du département, au niveau de toutes les instances, nou la solisité l'État, les aides vont venir, les aides vont arriver, mais seulement il faut que quelque part, nou trouv un juste milieu. Ouais, ouais. Le prix aujourd'hui, il est quasiment inaccessible pour les petites gens, pour les gens, avec un revenu moyen, avec un revenu moyen ou un revenu modeste. Modeste. Donc, il faut que nou trouv le juste milieu. Demain matin, moin, mi koné osi ke nana pétèt lé, kan i ariv anfin konmsa, regard la tomat la, aujourd'hui, Jean-Claude. Ouais, ouais. La tomat, i ariv anfin. Si i vann pa, kosa i fé ? I zèt. I trap, i zèt. Ouais, ouais. Voilà. Donc, il faut que nou éséy d'aligner les prix, il faut que nou éséy travailler au niveau des prix pour que tout le monde i puisse accéder. Bien sûr. Hein, sans compter que maintenant, avec l'ouverture sur l'Europe, puis demain, nou trouv in investisseur qui vient ici, i di amoin konmsa, i sa komann kat, sink konténèr tomat tous les deux jours. Parce qu'il peut arriver, hein, parce que tu sais que à côté, nous, on a des pays comme l'Égypte, par exemple, qui produit énormément de tomates, comme l'Italie, qui produit énormément de tomates, qui pourraient arriver ici. D'ailleurs, si c'est pas encore fait, hein, on a beaucoup de tomates qui arrivent d'importation aussi. Eh ben, quand les tomates là vont arriver avec un prix plus bas, comment nos agriculteurs vont vendre encore leurs tomates à 11, 12, 13, jusqu'à 15 euros la semaine dernière, hein, le kilo ? Oui, non, mais c'est exactement, c'est sa mi di. Il faut que nou sava dan in partenariat, in afèr gagnant-gagnant pour nos agriculteurs. Aujourd'hui, mi antann parler des circuits courts et tout ça. Azot de réfléchir, azot de réfléchir koman zot i pé vann à nos administrés, pou vann à la population réunionnaise, les tomates à un prix abordable. Et demain matin, si nou boykot sa la, si nou vérouy sa, si demain matin nou gingn vann la tomat à un prix abordable à nos administrés, demain matin, banna va pa alé vèr la tomat d'Égypte ou sa i sort à l'extérieur. Banna va pouvoir acheter chez nous. En tout cas, c'est un petit message que mi passe cet après-midi ici à Kanal Austral. Anou éséy de travailler ensemble. Nou na aujourd'hui la Chambre d'agriculture qui est très proche aujourd'hui de notre population réunionnaise. Il faut que li raprosh ali encore plus de la population pour voir comment nou pé mèt des prix abordables pour notre population. Bien sûr. En tout cas, si zot i vé, zot i pé kontinié, zot i pé kontinié les élus pour que nou travay main dans la main ensemble pour que tout le monde i puisse accéder à nos produits locaux. D'accord. En tout cas, merci beaucoup. Merci. Hein, monsieur Cazal. Hein ? Ok, ben, mi lès aou koup out tomat, moin, hein ? Merci. Hein, é koup pa out min. Ouais, sa, lé bon, lé bon. Bon, bien, sa fé amoin, ouais, ouais, ouais. Bon, le cochon, koman i di ? Pork ou koshon kan ou kuizine ? Koshon. Koshon kan i kuizine. Pork dan park. Non, non, koshon dan park mèm. La di koshon dan park, pork kan i kuizine. Supermarché, pétèt pork. É sa, sé kèl kalité morso, sa ? Sé, hein, sé in morso de koi, sa ? Poitrine, poitrine, sa. In pé mélanzé, oui, poitrine, sa, poitrine, sa. Hein, mélanzé, ouais, ouais. Hein. Néna in ti pé de gra, in ti pé de mèg, in ti pé d'antrelardé osi a koté, hein. Sé ke li èm bien. Ah ouais, voilà, exactement, exactement. Isi, nou néna nout dalon, antrinn prépar tout lé zépis, prépar tout sa, parske fo travay min dan la min osi, tout sa, hein. Augustin i gard anou, li di azot koup lay, zot. Ah ouais. Voilà. Ouais, ouais, ben voilà. Bon, nou revien in instan, alor. Ébin, la, se poulé-la, i paré ke sa sé in ti poulé a l'indièn, hein ? A ma fason, hein. Ouais. É an profit osi pou dir, ben, bonne fête à tout le comité tamoul de La Réunion. Oui. É mèm partou, hein, Maurice, an Inde, tout. Donk, voilà, zordi nou éséy, sé in gran valèr pou nou d'antann, zordi sé la fèt, Nouvèl An tamoul. Nouvèl An tamoul, hein, dan la périod, hein, an tou ka. Dan la périod, sé in bone shoz pou késtion d'édikasion, bonpé de shoz pou lé jenn, hein. Ouais. Sé bravo le komité tamoul, hein. Ah ouais, ouais, ah, super, bravo, ouais, ouais, ouais. É mi an profit la mèm, mi an profit de dir in ti bonjour a Sapel Prima, a tout lékip Sapel Prima. Lé bon, ok, hein, lé bon. Ok, alor, hein, é sa, ou pans ke la kominoté tamoul de La Réunion i zoué in gran rol dan la kominoté é dan la partisipasion a léshanj kiltirèl de La Réunion ? Mé Jean-Claude, non sèlman zot i zoué in gran rol, mé zot lé ésansièl, lé mèm pa ésansièl, lé nésésèr. Nésésèr. A lédikasion de nout bann zanfan, pou nout bann tradision, pou nout kiltir. La kominoté tamoul la touzour zoué in gran rol a La Rényon. É sa, i fo ke lé jan i konprann ke san banna, amoin, ma anvi dir, sé le socle de La Réunion. Ouais, ouais. Eh, kan nou la an 2024, si le kalandriyé, le kalandriyé krétien, le kalandriyé krétien, nou la an 5000, 5025 ou 5025 sur la, in afèr konmsa, mi koné pa, mé pa sir, hein. 5025 sur la kominoté tamoul. Donk, sak i vé dir ke tradision ki lé vièy kan mèm, de plis de 5000 an, hein. Tout in tradision de plis de 5000 an. É i vé dir ke dan nout san, nout rasine, bin, banna la inspir anou sak nou lé zordi. Bien sûr. San zot zordi, san la kominoté. É sé pou sa k'i fo ke nou fé in focus la-dsi. Bien, ou na rézon. I fo ke nou fé in focus sur sèt kominoté ke la fé La Rényon. Bien sûr, bien sûr. Ke la fé la... Sans pour autant faire du communautarisme ou quoi que ce soit, hein. Non. Mé tout le monde a participé. Tout le monde a participé. La, yèr, lavé la kominoté mizilmane, la fèt, la fèt l'Aïd. Ouais. Nou lavé le dimansh de Pak zis avan. Ouais, ouais. Mé sé sa i fé la boté nout péi. Ouais, le vivre ensemble. Le vivre ensemble rényoné, bin, sé gras a la kominoté tamoul, gras a la kominoté mizilmane, shinoiz. É anou la ariv apré nou. Zordi nou di nou lé kréol. Mé in kréol sé koi ? In kréol sé in malbar, in shinoi, in zarab, in malgash, in maoré, in komor. Mé sa la fé le rényoné. Bien sûr. Eh, ma pran in ékspresion ki lé inportan. É néna in shantèr té di sa. Langaz amayé la fé rényoné. Ah, dakor. Ah, Bernard, oui. Sa di amoin, défoi, la, i fo dir ke, ou koné, lé katolik, lé mizilman, lé tamoul, hein, mi di tamoul tout. Donk la, banna i fé in bone shoz. Mé par kont, i fo lé jan i vien dèrièr, i voi ke néna in bon édikasion dèrièr. Ouais, ouais. Parske si lavé poin sa la, bin, lavé poin édikasion osi, La Rényon, hein. Sé vré ke lé paran i donn édikasion, mé in kiltir konm tamoul, konm katolik, tout, i donn osi in édikasion. Ok. Hein ? Ok, alor. Bravo zot tout, hein. Mé bon, ok. Bon, mi lès aou alé kuiziné in pé, moin la. Hein ? Lo kouto i koup bien zordi ? Ah oui, mé repas, hein. Ah, ou repas lo kouto mintnan ? Ah bon, bon, dakor, alor. Ah, moin, ma fine koup mon tomat 11 euros 70, moin. 11 euros 70. 11 euros 70 lo kilo, fine koupé. É sa, la Shine oubien ? Sa, La Rényon, sa. Sa, La Rényon, sa, tomat sou sèr. I fo dé moun pou koup zoignon, alor. La pli vit. Ouais, sa pli vit. Ouais, di konmsa. Tousèl, sa vit. Ouais. Ansanm, nou sa pli loin. Ah, ansanm, sa pli loin. Sa lé bien. Hein ? Sétadir konmsa, kan ou lé tousèl, la, hein, ou pran léskalié. Kan ou lé a dé, ou pran lasansèr. Ouais. Hein, sa pli vit. Demoun, sa di pa demoun La Rényon, i di poukosa toultan marmay la lé avèk moin. Alé, Régis Logier. Bin, nou néna in zistoir komin. Ah bon ? Par kont, banna in ti kou Régis ke nou, plis ke, koman demoun i apèl aou, shofèr ? Shofèr. Non, li lé pa mon shofèr, li lé dé frèr. Ah ouais ? Ouais. Ésplik azot, banna, ésplik demoun, ésplik demoun dan la télé. Sa tro lon, non. Ah bon, sa tro lon ? Ouais. Ouais, an fèt, li lé avèk li toultan. Si lé jan i poz azot la késtion, bien, bin, Régis toultan, poukoi ? Parske dan dé moman difisil, pandan mon éléksion départemantal, pandan ke mi té dan lé zéléksion, bin, li la touzour été la pou moin, ma touzour konfié amoin ali. Ah bon ? É sé pou sa ke ziska zordi, li akonpagn amoin. Ah, dakor, alor. Ok. Bin voilà. É la, zot i koup zoignon ansanm. Oui. Eh bin. Bien, la, donk, ou lé avèk out poulé a l'indièn. Ouais, ma mèt in ti pé de sèl. Ou lé mèt in ti pé de sèl ladan. Ma mèt in ti pé, sa mèt in ti pé sitron. In ti pé sitron osi. Ansanm. Sé in poulé a l'indièn ou in poulé masalé ? Poulé a l'indièn, na pa tro masalé dedan. Pa tro masalé, hein ? On va dir in ti masalé indien klèr. Hein, laba, ou la mèt dé fèy kaloupilé osi dedan, ma la vi. Ouais. Hein ? Sèl, poiv osi dedan ? Ouais, in ti pé de poiv. Sèl, poiv, fèy de kaloupilé, sitron, épi apré in ti pé de masalé a koté, in ti pé. Zis pou gingn lo gou, ouais. É la, a koté, la, ou néna de lay, zinzanm é piman. Épi, ah non, piman pa mèt. Piman, mé pa piman dedan, hein. Non, mé apré, si néna in marmay i vien, ouais, mèt pa, hein, voilà, égzaktoman, hein. Alor, sa mélanz tousa ansanm. Non, mélanz pa, sa, koté talèr. Ah, sa, koté ou mèt talèr, sa, alor, hein. É li lé pa dan marinad laba, li, hein. Non, non, non. Non, lé bon. Bon. Ou mèt in pé d'luil dedan, bin, pa ankor. Ah non, ou mèt dan marmit talèr pou fé revnir ali. Bin, lé bon, la, ok. Korèk, sa. Oui. Hein. Ouais, bin, lé fatigé, sa, sé in pé. Ah ouais, nou va laba. Dakor. Ah, moin, bone volonté, ouais. Ouais. Hein, lo ti ékonom i koup bien ? Sa va, sa va. Trankil. Non, non, la, pa isi, la. Konmsa, ou koup min avèk pomdetèr la, hein. Mé sa dur sa mèm, la. Ouais. Ah, la, konm pa sa pou koup kabri, non ? Ouais. Non, lé nèv, li vien ashté lo kouto. Ah, isi, i koup bien. Isi, moin, linprésion kouto zétab, sa, i pas pa. Dèk i koup pi, i ashèt in ot. Ah, mé moin sa, hein. Ah, i koup bien. Ah, ouais, ouais. Sa va, lo kouto i kout pa shèr, sa, 3 éro, hein. Ah bon ? An plis, dan in ti boutik de riv isi an mèm. Ah bon ? Boutik sèrvis, sa. An plis, sé profésionèl, koi. Ah ouais, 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 non, mé lé pa shèr, hein. Voilà. É la, mi... Sa fé frit in pé lo poulé. Sa fé frit in ti pé lo poulé a l'indièn, la, hein. Ouais. Voilà. Pa tro d'luil, hein, zis pou... Zis pou frit ali, hein. La, sa fé revenir lo poulé, hein. Voilà, hein. Alor. Mé moun an blé, té la, la, sé pa kisa i lé. Hein ? Mi voi pa li, moin, la, mi voi rienk an blé. Sé ki demoun an blé, la ? Ou koné poukosa i mèt an blé ? Parske li èm bien marsi kalpou. Kalpou ? Marsi kalpou, li èm bien, sé pou sa li an blé. La mark sa ? Marsi kalpou, li èm bien. Sé koi ankor, marsi kalpou, la ? Sé Bondié. Ah, ben, marsi kalpou. Ah. Marsi kalpou. Hein ? Ben, ékout, pétèt ke lé révélatèr de sèrtèn shoz. Ah, ben, mèm lé plis koté Karine, la, apré. Alor, di bonjour in ti kou banna, la. É di bonjour kisa, di amoin. Ben, demoun i vien voir aou dan la télé. Ah, ben, bonjour tout le monde. C'est toujours un plaisir de retrouver azot pour cette émission de cuisine aujourd'hui. Hein, ma la arivé au bon moment prévu, comme d'habitude, hein, zot i koné, hein, fo pa shanjé. Banna i koné zot, oui. Voilà, zot i koné, c'est notre secret, donc, voilà, on va le garder. Quel secret, mon secret, moi, un coup. C'est le secret à moi que le public, ma pa parlé, voilà. Ah, au public, ah bon, d'accord, ok. Oui, non, notre secret à nous, c'est autre chose. D'accord, d'accord, ok. Voilà, nou divilg pa tout konmsa. Mais bon, alors. Voilà. Et puis, bon, ben voilà, on commence cette émission de cuisine avec du poulet. Enfin, alors, on doit commencer, quoi. Ça, voilà. Mais moi, je le prends en cours et on a deux équipes aujourd'hui avec nous, deux équipes différentes. Non, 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 une seule équipe, là, l'équipe du département avec monsieur Cazal, hein, qu'on voit à l'autre côté, là-bas. Ben voilà, quand même, on va prendre le temps de présenter. Voilà, monsieur Cazal, mais qu'on ne présente plus puisqu'on le connaît déjà. Bien sûr. Il est déjà venu chez nous à plusieurs reprises. Voilà. Et donc, et qui représente Saint-Benoît aujourd'hui. Tout à fait, qui représente Saint-Benoît, la ville de Saint-Benoît, la ville dynamique de Saint-Benoît. Donc, on verra un petit peu les différents projets qui vont être mis en place pour la ville. Et puis, ben, aussi, je le dis peut-être en avance ou un petit peu après, je ne sais pas, un bel nouvel an tamoul à la communauté malbar et indienne de La Réunion. Puthandu Vaashthukel. Mais bon, voilà. Ah, Julie devait faire un peu de politique, non ? Pas bien, un petit peu. Puthandu Vaashthukel. Voilà, voilà, exactement, hein. À la fin, Vaashthukel. Vaashthukel. Voilà. Hein, voilà, hein. Donc là, nou néna in poulé Vaashthukel. Non, in poulé Nouvel An, quoi. Poulé Nouvel An. Poulé Nouvel An. On va dire ça comme ça. Voilà, poulé malbar, poulé indien. Ben, sé sa, non ? La, pou dir aou, Jean-Claude, moin, mi dékouv le poulé à l'indienne. Ouais. Bien, la, moin, li va mont amoin koman i fé sa. Ouais. Kom ma di aou talèr la, mi èm bien aprann osi. Mi èm bien aprann. Ouais. Mi koné kuizine kréol, mé la, mi aprann la kuizine indienne zordi avèk Bernard. Exactement. Exactement. Eh, ouais, sa, kan ou domann in afèr pou domann aou. Eh, zénéralman, sé pa ou néna in afèr pou domann ali. Non, zénéralman, néna in afèr, voilà, ouais. Mé bon, alor, ok. Bon, ben, je continue, hein. On continue et on poursuit. Là, il y a un poulet à l'indienne. Et un petit poulet, mi noré di tandoori à l'indienne, mais en fait, on va faire poulet tandoori. Et deux citrons galets. Et deux citrons galets. Ah. Avec des épices bien indiennes, avec le massalé, bien évidemment. Donc, l'incontournable massalé au poulet. Bien évidemment. Bien évidemment, hein. Exactement. Ça, il change pas, hein. Non, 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 non. Marque de fabrique, ça. Ah, bon. Toujour sa fé sitron galé la, ou la ? Ah non, sa mèt in ti pé de sitron. Sa mèt in ti pé, sa mèt in ti pé sitron galé dési. Ouais, ouais. Ouais. É banna laba, la min dan le posh, i rogard, alor. Ah non, ma, non, la fine fé zépis. Ma fine fé zépis, moin, hein. Zot la fine fé zépis, tou lé dé, hein. Oui, nou la fine fé zépis, nou la koup pomdetèr. Ouais, ouais. Voilà. Ah, ouais, ouais. Ah, nou, sé lé ti min, nou. Ah, nou, sé lé ti min. Lé komi. Ah, ouais. Le chef est là-bas. Lé komi ou lé komik ? Lé dé. Ah, lé dé. Lé dé, nou. Dakor, lé dé, lé dé, lé dé. Ah, Bernard ki, in ti pé, mé Bernard, i fé pa konmsa. Ouais, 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 ouais. Ah. Ouais, bien, hein. Ah, voilà, hein, nouvel an tamoul, hein. Nouvel an tamoul, hein. Ah, ouais. Enfin, nou lé dan le moi du nouvel an tamoul. I fo mèt ali pou le nouvel an tamoul osi, hein. In ti pansé a tout lé prèt La Rényon osi, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé bon, ok, alor. Apré tout sa, Ribaldo, nou na pou sa, oui, la kuizine. Pou sa, oui, la kuizine. Ah, lé bon. Mé nou va mèt sa zordi, hein, dis donc. Ah. Ouais, mé sa, moin, sa mi roz, hein. Ah. La, dan le poulé, ou mèt in ti pé le tin. Ah, sa pork sa, ou mèt in ti pé le tin, poiv, sèl. Omoin, kan mi komans fé revenir ali, le poiv é le sèl lé déza inkorporé. Ouais, ouais. Dakor, alor, hein. É apré, ou di amoin konmsa, out silon, ou sa fé torifié in ti pé. Oblizé, oblizé de fé torifié le silon. Sa, in ti astis, bin, granmèr, ankor in foi, in ti omaz a granmèr ke la kit amoin, la kit anou lané dèrnièr. Ouais. I fo touzour torifié out silon avèk in ti pé kaloupilé. Apré, ou pil ali ansanm, ou va voir, va donn plis de gou o kari. Lé bon, lé bon. Bernard, fine alé rod fèy kaloupilé, lé bon ? Lé la, lé la, lé la, le fèy kaloupilé tout alor. Sort Saint-Benoît ? Saint-Benoît, tiens, ouais. Ah, sa té antann, hein. Eh, é fèy lé pti, hein, Saint-Benoît, hein. Lé pti kalité, Maya. Regard sa. La pti kalité, hein. Eh, ti ash pou gro boi. Ben, voilà, voilà. Lé pti, mé lé puisan. Et voilà, exactement, hein. Donc, un petit peu le thym dedans. Ben, mé mèt in ti pé le thym. Et apré, kosa ou tann fé laba, ou tann pilé koi, la ? Hein ? Surtout pilé. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm, hein ? Ouais. Na pa de sèl dedan, hein ? Si, in ti pé, in ti pé de sèl. In ti pé de sèl dedan. Ouais. Mé bon, alor, hein ? Erèzman, mi koné zafèr, moin. Non, mé parske moin la vi le pé de sèl té la. Sé pou sa. Mé bon, ben, mi lès aou, alor. Ok. Hein ? Mé bon, mi rovien dan in instan parske Bernard, laba, i fé rovnir toujour son poulé. I fo bien roz. Bien roz ? Konm dé roz. Mé ou la vi sa, in roz, ou ? Oui, mé koman sé roz, rozi, la. Sé, mé zot néna in problèm avèk lé koulèr, zot, non ? Èske zot la vi di roz an Dallas, non ? Non, fé rouzi le poulé. Eh, kan kari poison, on diré i komans in pé roz, i komans in pé... Ben, normal, parske le kari poison rouz, déza, li lé rouz, kan ou mèt tomat dedan, li vien in pé oranz. Bien roz. Sé vré, li la rézon. Bon, ma parti vérifié. Hein, é le rouz avèk le blan donn du roz. Ah bon ? É pou fé le oranz, i fo du rouz avèk in ti pé de zone dedan. Ah ouais ? Voilà. Hein, é la, kosa ou razout dedan, la ? Mi razout le poiv, ma razout in ti pé de sèl é mi razout le poiv. Le poiv, mi razout le poiv. Demoun pa pardone amoin, amoin, mi tourn ali avèk la min, moin. Ah bon ? Konm dan tan lontan, hein, ma toujour di, oui, sé konm i di isi. Amoin, konm dan tan lontan. Mi tourn ali la min. La pa bezoin fé chichié é tout sa. Bien sûr. Tourn ali avèk la min. Ok, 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 alor, hein. É ladan, pa zarèt pou bril, pou... La poin rien ladan, la poin zarèt, la poin rien ladan. Parske kan ou tourn in poulé, par égzanp, ou pé avoir in ti zo kuité, i pé pran dot min, mé ladan, la poin. La, la poin, la. La, la poin. É an plis, ou voi, nou la lès in ti morso la po la avèk le gra, hein. Ah, sa, sé le méyèr, sa, hein. Ben, eh, i di konmsa, ou pé pa manz in masalé pork si na pa le gra. Ah, ben, zamé, zamé, zamé. Kisa sa i donn le gou, la ? Ah, sé le gra i donn le gou. Ah, la, sa i donn le gou, la, hein. Sa mèm. Voilà. I fo rekonèt ke le gars lé toujour parèy kan li fé son kari pork, hein. Hein. On diré li la toujour été in pork, hein. Ah, li la grandi dedan. Li la grandi dan koshon, té, mon gars. Eh, li té mizèr dan tan lontan. Grandi dan le park. Non, pa dan le... Mé a koté, a koté osi, hein. Eh, lontan... Kas amoin lé kui. Kas amoin lé kui, Bernard. Mé sèlman la. Ouais. Ouais, dan tan lontan la, hein. Nou va dir in afèr, ma dir in sekré demoun. Ouais. Zordi, li lé konséyé départemantal, li mèt la tenu é tou. Dan tan lontan, kan té fé kui manzé pou koshon, é mi lé sir néna in ta Rényoné va rekonèt azot. Ou voi, kan té fé kui le manzé pou koshon la, té mèt jak, té mèt maniok, té mèt sonz, té mèt konflor dedan, nou té ti marmay, nou té bèr le bann grin jak dan le manzé koshon nou té manz. Ah, ben, lé konmsa, ouais, ouais, exactement. É la, di kou, li di, oh, kan ou koné ousa ou sort, ou koné ousa ou sava. Ben, moin, mi zamé oublié, zamé mi va oublié koman ma grandi, koman ma ni sak mi lé zordi. Voilà, bien sûr, bien sûr. Pou ke kan mi fé revenir ali, li inprègn ali du gou du kaloupilé. Ah ouais, d'accord. La, lavé le tin, poiv, sèl, é la, li lès ali inprègn ali du gou du kaloupilé. D'accord, d'accord. Konm banna laba i di, zot i mèt lé trik a mariné, ben, moin, mi fé marine ali avèk kaloupilé, moin. Voilà, voilà. La, sé le repozé. Voilà. Mé bon. Masalé, bien, koshon masalé. Ben, sé in pork masalé. In pork masalé. Voilà, sé in kari de pork masalé, voilà. É dan son, ou mèt dé morso pomdetèr osi dedan, alor, hein. Ouais. Dan le poulé, la, hein. Le poulé à l'indienne. Fo èm lé fékilan, hein. Ouais. Fo èm lé fékilan. Ouais, ouais. Voilà. Ouais, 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 ouais. Li va tout ansanm, hein. Ouais, ouais. Eh, sa, ou koné, pomdetèr la, pa rien, hein. Okin vitamine, rien dan pomdetèr. Na pa rien ladan. Hein ? An fèt, kan in moun i kroi li manz dé fri, li di, ah, le fri lé bon, non, na pa rien ladan. La luil. La luil, sé tou. De luil, le sèl. Mé mi di aou, an, koman, an protéine, eh ben, pa protéine, an afèr la, na rien. Ah bon ? Na rien dan pomdetèr. In ti pé kan mèm, non ? Non, na rien. Hein. Sinon, Bondié té mèt pa isi atèr. Non, mé li lé la pou konm le kor. Sé in fékilan konm le kor, konm le ri. Ouais, konm le ri. Lé pat. Ouais. In ti pé silon dan le ti kastrol. In ti pé silon dan le poêlon. Ah, ou di kastrol, alor ? Ah, moin, mi di poêlon, hein. Ben, poêlon mèm, hein. Dan in poêlon, fé dé poêlé. Ben, mi fé torifié, mi fé. In ti pé, moin, apré. Ben, Bernard, eh, mi torifié pou Bernard, mi fé pou lé dé an mèm tan. Ouais, ouais, ouais. Bernard, dan in poêlon, hein, ou poêl, dan in kastrol, ou fé koi ? Sé la ou gingn, moin. Eh, mi mèt tout. Eh, ou koné ke poêlé, i port, na rienk in L, la port dé L, hein. Ah ouais. É na toujour dé E a la fin. Donk, ou di toujour in poêlé. Konm pépé. Ah ben, moin, konm mi koné pa le mo, mi sa rogardé, apré mi rotien, apré mi di tout le moun. Omoin konmsa, tout le moun, la proshèn foi, i réékri poêlé la, hein. P O E, avèk in ti flèsh dési. In sèl L, dé E. Voilà, sa fé in poilé, la, hein. In poilé. La, mi fé pou nou dé Bernard. Voilà. Eh, mi travay min dan la min, ah, ouais, zordi la. Mi travay dan la min. Mi fé poilé le, mi torifi. Ouais. Eh, ma koz in pé fransé. Mé bon, mi torifi, mi torifi le silon avèk in ti pé kaloupilé. Ou koz fransé, Julie la ratrap aou la, di konmsa sé kumin. Non, eh, Julie, ah, sa, i apèl silon, sa. Jacqueline Fabiron i apèl sa kumin, non ? Épi sur la boîte osi, hein. Voilà. Parske sur la boîte, lé ékri, hein, kumin. Bon matin, kan ma la ashté sa, mon kamarad la di amoin, té, ouais, ou lé malbar. Ma di ali, oui, mi lé malbar, parske, an fin de kont, ah, banna i di sa kumin. Anou, isi, kréol la, nou di sa silon, nou. Ouais. É Maurice, banna i di sa tilani. Ouais. Tilani. Tilani. Bon, voilà. Ou fé kaloupilé dedan tout de suite oubien ou mèt apré ? Non, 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 mi mèt apré, mi mèt apré. Mi torifi, kan li komans gingn la koulèr, la, mi mèt le kaloupilé, omoin li asèsh. Dakor. Li asèsh, li pran le parfin, le kaloupilé. Ok, nou atann in pé la, alor, hein ? Mé bon. Ça va, ça va. Alors, un petit mot pour aujourd'hui, pour la fête de Jour de l'An Tamoul, hein. Ben, bonne année à toute la communauté tamoule, et tout, pour ton jour, lequel. Ouais. Hein, voilà. D'accord. Merci bien. Et un petit big up Kanal Austral aussi. D'accord, lé bon. En passant. Alors, vous faites ça aujourd'hui, voilà. Oui. Ah, lé bon, lé bon. Bonjour. Hein, i manz koi, in ti masalé alor pou la fèt, konmsa ? In ti masalé. Oui. Lé bon, ok. Allez. Merci bien, Farid. Allez. Ben, mi di bonne fête à toute la communauté tamoul. De La Réunion. De La Réunion. Et même d'ailleurs. Et même d'ailleurs, comme dit Jean-Claude Coindin. Et ben, bonne fête à toutes. Mi koné pa koman i di an tamoul, hein. Donk, ben, bonne fête à toutes. Lé bon. Bon. D'accord. Sa, non ? Non. É ti pé safran dedan, la, hein ? Ouais, in ti pé safran dedan. D'accord. La, ou larg zoignon dedan tout de suite. Ouais. É voilà. Mi sa mèt sa tout de suite. Sa, sé lay, zinzanm, ouais, in ti pé kaloupilé, épi avèk pa de piman ladan, hein. Non, pa de piman. Pa de piman dedan, hein. Ouais. Voilà. Tomat. In ti pé sa dedan osi, hein. Lo kaloupilé dedan, in ti pé masalé osi, apré, apré. Ah, masalé apré, hein. Ouais, sa. Voilà. La, si ou razout pa de masalé, li lé konm in ti pla indien, hein, kan i manz an Inde laba, hein, sétadir i mèt in pé silon dedan, in ti pé zépis indien. Non, masalé, pa bon, in ti pé mèm, in ti pé masalé. Kréol i èm son ti masalé, ouais. Ouais, ouais. Indien, indien, pou in pé masalé dedan pou li. Ben, lé bon. La, nou fé a la kréol, indien a la kréol, hein. Lé bon. É nou lé La Réunion. Di amoin, konmsa, on diré in paella. Mèt in pé de ri dedan, pétèt fé in, si mèt in ti pé de ri dedan, mi kroi i fé pa in ti briani, non ? Ouais, mé i mank yaourt, i mank tout zafèr. Ben, pa bezoin forséman, hein. Té, mi koné pa tro briani, té. Ouais. Bernard, fodra in zour li ésplik amoin koman i fé briani. Non, mé mèm la mant, ou pé mèt osi. Fodra in zour li ésplik amoin. Sé lo sèl zafèr mi métriz. Se mèt de ri dedan la, sé in kaloubadia ou la fé la. In kaloubadia ? La pa briani, la. Sa, atann, sa, kaloubadia. In ti koukou a Benjam. Ah ben oui, osi. Koukou a Benjam, hein, koukou Ben. Benjam, hein. Benjam, kaloubadia. Kaloubadia. Mé bon, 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 sa va. Bah, alé, alé, masalé dedan. In ti pé masalé, hein, in ti pé masalé dedan. Kréol i èm sa, hein. Lé bon, lé bon, lé bon. Kréol i èm mèt, hein, mèt dedan, kréol i èm. Lé bon, kréol i èm sa. Parske la, nou lé La Réunion, nou fé La Réunion, hein. Voilà, nou fé in ti poulé a l'indienne, mé a La Réunion. Voilà. Na pa, konm on diré, konm an bon fransé, in pléonasme ladan. Ouais. Hein ? Non, na pa in pléonasme ladan. Na pa in pléonasme ladan. Nou, ankor in foi, nou lé mélanzé, nou. Voilà, in poulé a l'indienne. In poulé a l'indienne, a la kréol. A la kréol. Deux sujets, deux verbes, deux compléments. Compléments. D'objet direct ou indirect. Ah, la, sa razout in ti... Sa, talèr, sa. Sitron galé dedan. Atansion, sitron galé, vien. Atansion, sitron galé. Talèr. Sa, sitron, ah, sa, talèr, la. Mé bon. Lé zoli, la. An tou ka, demoun, pétèt banna i san pa lodèr, lodèr, donk. Lodèr lé bon, hein, bien danzéré. Eh, mé, èske li la arivé la ? Ah, ou ? Koman sa avèk li ? Li va kriy si in instan. Donk, in ti pé de sèl. In ti pé de sèl. Ou va mèt in ti pé de sèl. Eh, Esther, Esther, atann, atann, hein, atann, atann. Ou la vi koman li trèt aou ? Non, mais grave, hein. Ah. Mais c'est comme ça qu'il faut faire. É ou la vi sa ? Et vous connaissez, aujourd'hui, c'est la parité. Donc, ah, ou souké pi manzé konm nou, lé madam. Ah. Ah oui, donk, bann madam, mintnan, i di ke bann mésyé i fé kui manzé. Bien sir. Parske o dépar, sé bann madam té fé. Voilà, nou té dèrièr lé four, nou okip marmay é tout. Koméla zot i gingn fé osi, sa. Ouais. É lé gayar, nou osi, nou gingn repoz in pé. Mé apré, sé Kanal Austral, néna bann boug i kuizine toultan. Sé vré, parske bann madam la i vé pa kuiziné, hein. Eh ben, écoute, on fera un truc avec les madames. Lé bon, parske on diré bann madam la, i gingn bien kuiziné, mé pa tro pas dan télé. Mé si, nou pas dan télé, nou koz, nou. Oui. La lang lé déléyé, sa. An tou ka, bienvenue. Mèrsi. Hein ? Mèrsi bien. Élu à Saint-Benoît avèk moin. Oui. Au terroir, délégué au terroir. Dan in instan, nou nora lokazion parl anou pomdetèr, tomat, tousala, tout lé sizé ke nou la abordé la. Sarah Salah Ali va dir anou dé ti mo la-dsi. Ouais. É agrikiltèr osi, agrikiltris, ouais, ouais, agrikiltris osi. Voilà. Bien bon, dakor. Dan in instan, alor. Ok, lé bon. In ti pé dolo, Bernard, pou lès ali kui. In ti pé. La, san lo kotomili. In ti pé kotomili dedan. Sé pa indien, hein ? Ba oui, mé apré, si domoun i koz. Hein ? Li di, razout, ah ouais, koi, dan la kuizine indienne, i pé razout kotomili, domoun i kozra pa, hein. Domoun i kozra pa. Ah ouais. Hein ? Ben, Julie, oui, regard, i razout kotomili dedan. Il rajoute le kotomili, bien évidemment, dans un massalé, c'est incontournable. Bien évidemment. Bien sûr. Tout à fait. Bien, eh, lé pa razout bonpé, hein ? Ah bon, lo shanj plito. Bien évidemment, c'est joli comme mot, ça. Bien évidemment. Merci beaucoup, Bernard. Connecteurs logiques, hein, il faut bien les utiliser de temps en temps, hein. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ouais, lès in ti pé pou moin, hein, pran pa tout, Bernard. Lé bon. La, ou lès ali rédui apré, hein ? Dakor. Ou lès rédui apré, hein ? Lé bon. É na Richard ki pas de lot koté. Ça va, Richard ? Attends, je vais te voir. Hein ? Ça va bien, Richard ? Hein ? Donc, on prépare le plateau pour cet après-midi. On a un gros groupe cet après-midi, Jimmy Steele qui sera là avec cinq artistes. Ah bon ? Oui, voilà. Et après, on a de la pole dance après. D'accord. Hein, en fin de soirée. Hein ? Hein, et la pole dance, ils vont installer un mât pour faire de la pole dance. Ah. Ouais, et ils vont installer dans la, il installe en dehors de la scène, il remet sur la scène après, hein. D'accord, ok. D'accord ? Bon, je te laisse gérer la régie qui est là-haut. La régie là-haut. Tu installes tout, ok ? Mais bon, pendant ce temps, le pois là, il cuit, d'où l'expression, lé dir konm poi. L'Indien, i doi dir in ti bone fèt, le vré l'Indien ou le... Lé bon, le bon zafèr, ouais. In ti pé sitron dedan. Ouais, mé i fo, i fé sa, hein. Parce que je tiens toujours mon téléphone, voyons. Quand on a besoin de... Ah, pour avoir les mains vides, les mains libres, hein. Allez, je dis. Non, mé la, zot lé dan la kaz. Ok. Ben non, zot lé dan la kaz, zot lé pa dan la kaz. Bon. Non, mé la, sa i marsh an kat, sa, pa dé, hein. Ah, pa dé, hein, la di pa dé, hein, an kat, hein. Eh, le nord, le sud, l'est, l'ouest, ouais, pa rienk le nord, le sud, hein. Mé si ou kalkil bien le sitron, pa bezoin an kat, hein. Dan dé morso, i pé fé, na sink éléman, i fé kat morso, i fé sink éléman. Ah, sa, tu connais. Ah, on connaît pas. Non, mais là, c'est de la chimie, là, quatre morceaux, fait cinq éléments, on comprend, hein, moin, mi la pankor suiv ankor, mi koné pa ankor. Allez, au goût, la finale. Ah, moin, gout sa, oté. Ah, moin, mi pa gout kari, moin. Parfait. Parfait. Impeccable. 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 Bon, on laisse réduire ? Bon, la lé prèsk fini, hein. Lé bon. Torréfie. Mi torréfie le silon. Mi torréfie le silon. Oui. Omoin, li gingn plis de gou. Ah, li gingn plis de gou. Sa lé konm le kafé, sa. Ouais. Ou pé avoir le bourbon pointu, le bourbon pointu, pardon, l'arabica, ou pé avoir ninport kèl kafé, ouais, si lé pa torréfié, li gingn pa le gou. É pou le silon, lé parèy. Donk la, ou fé revnir ali. Ouais. Et c'est dans la torréfaction qui élève son goût, voilà, qui élève son goût, qui donne ali la saveur dans lequel il est. Mais dans la forêt là-bas, il faut attendre l'incendie, non ? Voilà. On va éviter de mettre du feu. Mais bon. Non, à l'état naturel, hein. Eh, kisa la désidé un jour ou l'autre de torréfier du café pour avoir ce goût-là, là ? Mais le boug-là était un peu fou, ou bien il fait ça par accident, non ? La, li té fé par laksidan, lé konm, par aksidan, lé konm la vaniy. Ouais. Ou koné koman la dékouvèr la vaniy ? Oui, par accident, avec Edmond Albius. Albius, hein. Il avait 12 ans, en plus. Hein, ouais, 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 hein. Voilà, ouais, il avait 12 ans, ouais. Voilà, nou lès ali torréfié, nou lès ali pran la koulèr. Voilà, voilà. Fo véyé, par kont, si li bril, li vien amèr. Ah non, ben, lé pa bon. Comme le café. Comme le café. Comme le café. Mé Jean-Claude, èske ou la konpri in afèr, ou ? Oui, non. Koman li apèl sa, li ? Hein ? Li apèl sa silon, non ? Ben oui. Sa, rienk malbar, non, i nonm sa. Oui. Sé in kréol, la vi. Koman i apèl sa ? Silon. Kréol i di tipay. Tipay. Tipay, kimin. Tipay, kimin. Ouais, si ou abit a Moris, i di sa, tilani. Sé kan mèm, Guy, sé koné in pé zafèr, li. É la, nou rajout lé fèy de kaloupilé dedan. É sa, fo masalé, Justin ? Oui, ouais, sa pou mèt dan le masalé. Apré, sé pou mèt dan le masalé, pa pou fé le masalé. I relèv le gou, apré. Dakor. Ouais, ouais. Hein ? É dèk ou la arivé, la mèt an kuizine. Oui, bin, ékout, hein. É la trèt aou d'aspèr kui kan ou la arivé, agèt la mintnan. Mi gingn pa rès san rien fèr, moin. Regard la koulèr li vien, regard la koulèr li vien la, i fo fé atansion la, mèm. Kan ou la tir konmsa, oh. Hein ? Ma zamé fimé in moun la tir la konmsa, moin. Sérieux ? Ouais. Ah, bin, mon... É la, ou tann pil lay avèk zinzanm, avèk... Non, non, pa zinzanm, sitron. Sitron, avèk le sitron. Ouais. Lay avèk le sitron k'la été torifié talèr la, hein. Voilà, sitron avèk in ti pé fèy kaloupilé dedan, hein. Voilà. É atèr lé méyèr. Bin oui, plis de fors é... Fors. Lé bon alor. Pork i blanshi. Bin, li blanshi, nou atann ke li rouzi. Ah ouais, apré li vien rouz. Bin. Mé défoi, li vien roz osi, non ? Oui, roz, rouz. Nou atann ali in ti pé, nou atann, nou va lès ali revnir. Ouais. Mé par kont, ou va voir, a linvèrs de sak Bernard la fé talèr la avèk le poulé, ouais, li va pa lès ali tro rouzi non pli, parske sé in masalé. Voilà, é sinon, le masalé a lansièn. Sinon, li rant pi dan la shèr. Voilà, sinon, sa, mon bann zépis, i rant pi dan la shèr. Sinon, o-desi, nou nora in karapas ki intèrdi lé zépis de rantré a lintérièr. Koné lé téknik, alor. Ah, ou koné zafèr, ouais. Ah, bin, dis donc. Eh bin, dis donc. Eh, sa, sé son granmèr, sa. Hein, sé son granmèr ki la aprann ali tousa. L'Abondance, l'Abondance, sé le kartié ke mi préfèr. Moin lé la Rivière des Roches, mé pa grav, mé sé le kartié ke mi préfèr. Néna in éspès de vivre ensemble é la transmision de tout nout tradision, dé zansien o jenn, lé inkroiyab. Ah. Laò, bon, tout demoun i gingn pi manzé laò. Ah ouais ? É tout manzé lé bon. É tout demoun i gingn zoué in instriman de mizik, shanté, tout laò. Ah bon ? Banna lé otodidak, sé in trik de malad. É an plis, i gingn planté. I gingn planté, i gingn fé tout sa laò. Ah, i gingn fé in ti pé de politik osi, non ? Sé pou sa i apèl l'Abondance. Pa réponn amoin. Ah, pa voulu réponn. Pa voulu réponn amoin. La, zordi, nou fé pa tro la politik. Oui, nou fé sa politikman korèk, nou la di zordi, hein. Voilà, politikman korèk, exactement. Exactement, hein. Voilà. Fo pa i bril in ti pé dolo. Fo pa i bril, mé déglas ali. Avèk in ti pé dolo. Voilà, avèk in ti pé dolo. Néna i déglas avèk du vin blan, ah, non, mé la, déglas avèk in... La, ouais, dan masalé, la, dan masalé, non, la, pa bon, la. Bon, ou pé déglasé avèk in ti ji tamarin osi, hein. Oui, tamarin osi. Hein, in ji tamarin. Mé ou voi, mé sa pou adapté. Ouais. Ma vi, ou avèk in bon afèr isi, sitron galé. Sitron galé. Ouais, pou se koté in ti pé asidilé, la, hein. Voilà, pou donn ali le ti gou asid. Le ti gou asid, hein. Ouais. É bon. Sa, ladan, dan le pilon, ou... Ah, dan le pilon, moin néna mon sitron torifié avèk kaloupilé pilé. Voilà, exactement. É bien, rajout in ti pé lay dedan pou bien krazé. In ti pé lay pou bien krazé, pou pa, voilà, pou pa li sort partou. Voilà. Voilà. Sa shok demoun. Ah, moin, mi mèt mon masalé in pé avan. In pé avan, in pé apré. In pé avan é in pé apré. Bin oui, sé normal, hein. Bon. É bin, néna demoun i di masalé i donn mal o vant oubien i devien amèr. Non, pa vré sa, pa vré. Non, i fo mèt ali la. Voilà. É la, ou voi bien, i mank amoin in afèr la. Ou pa, ou trouv pa ke sé mank ankor in ti pé tomat la. Hein, hein. Hein, ou mèt pa tomat dan le masalé. Mèm si ma mèt masalé, i mank amoin in afèr. In ti pé koi ? In ti pé koi ? Ah, in ti pé safran, bien sir osi. Mank amoin in ti pé safran. Hein ? Nou koné le tomat i marsh avèk le safran, sa, hein ? Bin oui, la, li va ni avèk apré. La, sa pa tardé pou rajout le tomat non pli. Parske le tomat la dékrout ali in pé plis, hein ? Parti. Voilà. É Julie ki ariv pou nou gard in kou le masalé, ou bien santi lodèr, ou voi koman i san bon le masalé pork. Koman i san lodèr, bin la, avèk la fimé ki émane é tousa. Ah, dakor. Voilà. Alor, é la, le tomat tout de suit. Par kont, eh, tomat lé shèr, la mi doz la. Ah, mé pa bon, mé pa bon, la mi doz, alé. Eh, fo mi rogard la kantité. Sa va, sa va. Rajout in pé de ji de sitron pou le koté asidilé, ouais, mé tomat in ti pé moin, hein. In ti pé de tomat, in ti pé moin de tomat, la. Voilà. Kom dan le sid laba, néna in pé i fé, i mèt prèsk pa tomat ditou dedan, hein. Oui, mé néna demoun i fé kari san tomat, mé sé in déba La Rényon, sa, hein. Ouais, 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 exactement. Li bès le fé pou pa fo pa ke li bril, hein. Voilà. Rajout de lo pou pa i bril, hein. Voilà. Parske si i bril apré, é le gou masalé, ouais, apré, le masalé lé amèr apré. Ouais, ouais. Ouais, ouais. I fo Fo mi lès kan mèm, tomat. On fait un caloupilé après à la fin, un petit peu. On la rajout un petit peu avant qu'on la torréfie le silon. Oui, ma rajouté dan le silon, ma rajouté pou mèt le por a maséré avèk le sèl é le poiv. É la, mi rajout pou la kuison. D'accord. La, ou la mèt de ri o fé, alor ? Bin, oté, mintnan, isi, néna in problèm, isi. É i oubli. Tout moun fé ki manzé, in. É néna in afèr zot i oubli, sé de ri. Ah, bin alor. É amoin, mi pans ke préokipé ou préokipé par ot shoz, la. Fo nou mèt in ti mo, té la, apèn i komans kui de ri promié. Dakor, bon, alor, OK. Bon, mé mi lès aou alé mèt ali o fé, alor, in ? In ? Ah, i komans avoir in sos, la, in. Ou la vi koman le tomat la donn ali sèt sos la, la. La, nou lès ali rédui in pé. Ouais. Koman li pran le tomat, li kui bien. É apré, nou rajout de lo pou fini sa kuison. Ouais, bien sûr. Zoli, in ? Sa va, i avans, in ? I avans, la, la, nou, la, sé la kuison tèrminé, in ? Ouais, ouais. Apré, nou va mèt in ti pé sitron galé, nou lans in ti kou d'èy. In ti pé sitron galé. In ti pé sitron galé pou donn in ti gou asidilé. Ouais, ouais. Mé bon. In ti pé kotomili, é pou lans in ti klin d'èy a la kominoté malbar pou domin. In ? Voilà, voilà. Julie, in ti pé sitron galé. Oui. Sitron galé ma planté. Oui, dan bann rèv. Dopi kan ? Ou plant pa sitron. Non, parske, in, sé vré ke sé pa moin la planté. Sé mon bann zouvriyé la planté. Voilà. Bin, alor, arèt de dir in afèr kan sé ou ki fé pa. Mé kan mi fé la kaz, mi di mi fé la kaz, sé pa moin ki fé, sé mon anployé ki fé la kaz. Donk, kan mi di aou moin la plant sitron galé, bin, lé normal. Donk, si mi di aou mi fé in afèr, mèm si sé pa moin la fé, donk sé moin la fé. I dépan osi ou la pèy bann la. Oui, bin, bien sir. An zénéral, lé pa vré ? Ah, mi rant pa ladan, moin, mi rant pa. Ah, ti, ant larb é lékors, fo pa mèt le doi. Même si je le fais ou je le paie pas, parce que bon, voilà, on paie tous les services qu'on propose, qu'on demande, hein. Non, mé i nora poin sèt, koman i di sa talèr la ? Ma pa la prétansion de dir ke sé moin la fé. Eh bon. Voilà. Je ne suis pas prétentieuse à ce point. Mé kèlkepar, sé mon sitron galé, li lé si mon térin é li lé amoin, puiske ma la anploi dé jan pou planté mon sitron galé. Oui, mé ou la anploi in moun pou fé, sé pa ou la fé. Dakor. Si lé su térin, si lé aou, mé sé pa ou la planté. Donk zordi, kan mi sa kas le sitron galé, mi di, mi sa kas sitron galé, ke mé shèr anployé adoré la planté pou moin. Bin, lé bon, alor. Mé ma di konmsa la proshèn foi. Ah, moin, néna in késtion pou zot dé. Ouais, ouais. Kosa lété avan, la poul ou lèf ? Lèf. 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 Ah, la, bin, la, la, lèf, lèf, lèf. Koman ou koné, ou té la ? In ? Ou té la ? Non, parske sé Bondié la mèt lèf si la tèr avan. Ah. Parske le Seigneur la pa di konmsa ke li lavé kréé lé zèt imin a son imaz é ke li la kréé lé zanimo ki respir, ki manz, é du kou, la poul femèl é le mal, ils se sont fécondés et ça a eu l'œuf. Mé koman la u la poul alor ? Bin, la u le mal, kom l'om é la fanm. É kisa la mèt le mal ? Bin, sé Dieu. Ah, donk nou rovien a la mèm shoz alor ? Bin oui. Bin, atann, k'la fé Bondié té pa rès dan tan la, li la mèt lèf tout suit, li. Bin, mi koné pa, ah, moin, mi gingn pa réponn a la késtion. Moin, apar la késtion, mi gingn pa réponn. Quel intérêt ? Na pa d'intérêt de mettre un œuf avant. Ouais. Ou koné poukoi Bondié la mèt lèf avan ? Hein, poukoi ? Parske dan se tan la, té égzis pa dé batoir pou fé mont lé zèf an nèj. Eh, Jean-Claude, in afèr. Si li avé mèt lèf avan, i fo kouv lèf pou avoir le pti. Non, mé nou koné bien ke i fu in tan de sela, la tanpératir de la tèr lété pa kom zordi. Ah, si, si, si. Le réshofman planétèr, sé in foi tou lé 10 000 an. Sé pa vré. Lé koni, le sik. Eh, la, ou la pèrd la, Jean-Claude. La, nou gingn. Non, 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 non. Non, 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 non. Lontan, la tanpératir lété tèlman fort ke kan ou té mèt in èf atèr, li té éklor tout suit. Non, parske si l'om é la fanm té viv sur sèt tèr-la, non, lé pa posib. Mé mi di aou. Humainement parlant, lé pa posib. Mé li té la kan la fé sa. Ah, ou té la alor. Bin, sé pou sa. Pétèt si ou la koup lé zèf. Bien sûr. Mé té la kan la fé sa. Ouais, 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 ouais. Pétèt. Ma mèt mon min dési. Zis avèk la shalèr de mon min, la koup lé zèf. Bien sûr. Bon, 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 bon. Nou na le plézir d'avoir avèk nou kèlkin, in mésyé ke la amenn du boi de létshi pou nou, hein, pou ke nou puis fé la kuizine. Bon, domoun i yèm anou, hein. Bin, alon salié ali. Alon salié ali. Alon salié ali. Hein, domoun i yèm anou, hein. Ah, alé, alon, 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 hein. Koman sa va ? Sa va. Ou lé bien ? Mèrsi bien. I falé nou dir mèrsi. Hein, Augustin ? Mèrsi, mèrsi d'avoir amenn boi pou Jean-Claude, amenn boi pou la popilasion rényonèz, fé kui manzé isi pou mont azot koman nou fé nout kuizine. Voilà, li lé parti dan la foré, rod in ti pé de boi létshi pou nou. Mèrsi bien, osi, hein ? Hein ? Mèrsi. Mèrsi, mèrsi azot. Lé bon, alor, OK. Bon, nou kontinié la kuizine. Bin, nou kontinié. La, mi lès mon kari sèk, eh, dan in instan la. Mi sa mont azot in afèr ke pétèt in ta de moun i fé pa. Mé sé in sekré. In sekré. Non, mé di sekré, di pa. Ah, di pa. Eh, mé ou koné listoir ke la di konmsa, ke tout sak lé pa doné, pèrdi la ? Ah, ou vé pa pèrd, ou ? Non, mi pèrd pa rien. Voilà. Mé nou oubli pa. Mi donn a la popilasion sak ma resi, mé solman, i fo pa nou pèrd rien. I fo pa nou pèrd rien. Ouais. Voilà, exactement. Bon, voilà, in instan. Nou ariv in instan. In ti pé dolo. In ti pé dolo, dan 15 minit, lé bon. Dan 15 minit, lé bon. Hein ? Voilà. Sé li la trèn in ti pé la. Bin, hein, in ti pé, parske li fo in pé de kuison, hein, parske la, ti di, parmi lé pré pou manzé. In ti instan, nou retrouv anou in ti instan. Dan 15 minit. Bon, in ti pé la mizik dèrièr, parske la komansé la mizik isi sur Kanal Austral les après-midi. En tout cas, merci beaucoup d'être venu. En tout cas, merci beaucoup pour ce repas, hein, pour cette cuisine, hein. Nou èspèr ke, eh ben, nou va rann in ti pé sèrvis aux autres, à ceux qui savent pas cuisiner. Mais il paraît qu'il y a plus personne qui savent pas cuisiner à La Réunion. Parske tout le moun i vien Kanal Austral, non ? Mais en tout cas, Jean-Claude, merci encore une fois pour l'invitation. Merci à tout le monde, à tous les téléspectateurs de Kanal Austral. Ouais, ouais. J'espère que zot va passer un bon moment de cuisine dessus Kanal Austral. C'est encore un plaisir d'être ici et d'être aux côtés des Réunionnais. Bien sûr. Merci Jean-Claude. Merci bien. Nou retrouv une prochaine fois. À une prochaine fois. Merci tout le monde. Allez, à bientôt. À bientôt, merci. Allez, bon. Et puis, donn in big up à toute la communauté tamoul. Tamoul. Allez, bon, allez, à bientôt. Au revoir. Au revoir. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.